KAT News Channel ningkan pho ahemtun kelutdun katalon. Hanjanglangso along bike kanghu atum aphan rat atum kenep. Augustine Hanse KAAC Board Chairman Charity Football Tournament kapangcheng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angthon pen. PDCK amaiphu pen Chiti 18 arni song alama pasonsi PDCK kachekak mate kipri alang pachethang ponlo. Kedamtang Chiti 4 arni Delhi rongsopi along Karbi Anglong lamdon apharman rida kachepidun risim kangtang ke-ot asong angbong PDCK asong ta isi asong lo. Hamphang asong along aphrang ateng jongjung abangphu ason kabocheji aphan Chiti 18 arni Diphu rongsopi Farmers Growth Center along song alama pasonsi PDCK chekak mate pri ponlo. Ingnam along donanglo, foreign donanglo, e family pen itum akhei lo donanglo. Lapen itum chepevanglo, chepeduklo. Lapen bahere ke itum along ke monit arji abang ke nahor joklo. Lasi latai isi lake mepik alam lo lake. War pulote, kachesong pulote, juddho pulote, monit apran dampik. Nangtum ta chinilo. Pirthe war history nangtum ta do eta chinilo. Sitame pini ilitum ke isi chepar ka-unlo. Monit thithepin pensi. Monit itum war along ke, PDCK war along ke. Monit inut ta thithepin, dah hanta pi thithepin pensi. Itum ke, itum war ke lasonsi jutlo. Lapen timang ta chunlo. Lasi lake ning arong alam lo lake. Lasi non itum accord aphan mane ne song atum lapen akaprek rat atum mane ne aning kangsamse do lake itum accord along kedo non la MAC a-seat 44 along pen 10 open for all apot aning kangsamse do. Lasi neli ahin pen alanglitum aphan choningri ning ham ane lason lo. Nangtum la aphan ke la-an phere re nangne. Ning chepe-oi re nangne. Athema la open for all ko ke la bikok apot ke pine mo phit thetan kanahokji ke thangta theklongle. Ba lason ke aveji bom pusi itum kamatha lasi main kisung ke la reservation kebi abang. Lasi reservation bi ki 34 seats reservation kebi aphan penang an itum India government pen diplomats atum pen itum penang an lam chedam nanglo, chingki nanglo, ansi 34 seats ke reservation kebi un. Lasi lake kadokave ta ning si parong nangji athema la 34 seats reservation bi undet ke lake mo ke itum next mo ke generation atum aphan ke lake akimi lo. Lapen 10 for all, 10 seats open for all abang lake itum binangkoklo. Itum along ke non itum kadokave chini koklo. Dak ke ST atum population lapen non ST atum population ke 50-50 mantanglo. Lasi alanglitum ta, alanglitum aphan ta itum political rights abang ke binangkok ke. Itum kelong asonsi alanglitum aphan ta rights binangkok ke. Ili si enjoy longchotji. Laso privilege ke ili si longchotji abang ke sata pi-un-e ko abang ta lata memedetji. Kachiniji aphan chethanme, 2016 aningkan JK Lijang lapen ari sangho atum pen PDCK amahang pathek ponlo. এইটো আমাৰ একৰ্ডতো উল্লেখ কৰা আছে আৰু ভাৰ্বেলিও আমাক প্ৰমিছ কৰিছে। আজি ফৰ্মেলি আপোনালোকে ডিছবেণ্ড ডিক্লেয়াৰ কৰিলে? হয়, হয়, আজি ফৰ্মেলি ডিছবেণ্ড কৰা হৈছে। হয়। আপোনালোকে যি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিলে, একৰ্ড চাইন কৰিলে, এই একৰ্ড লৈ পেলাই আপোনালোক ফুলি ছেটিছফাইড? আমি এইটো চাওক, আমি এইটো প্ৰায় 75% আমি যিবিলাক দাবী কৰিছে, এইবিলাক ভাৰত চৰকাৰে এইবিলাক আমাক দিছে, এগ্ৰী হৈছে দিবলৈ, গতিকে আমি satisfied. 10 seat open থকা কথা লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন দল সংগঠনে কিছু প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এইটো সন্দৰ্ভত আপোনালোকৰ মানে স্থিতিটো কেনেকুৱা বা আপোনালোকৰ কি কমেণ্ট থাকিব? এইটো 10 seats open for all, এইটোতো এনেইতো আমাৰ 44 seats আমি কিবা আমাৰ কিবা হৈছে, 34 seats আমাৰ এইটো ৰিজাৰ্ভ কৰা আছে আৰু 10 seats open for all, total 44 seats আছিলে। কিন্তু যদি আমি ৰিজাৰ্ভ নকৰাহেঁতেন, 44 seats A open for all হ'লহেঁতেন। যদি আমি এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন পলিচিটো যদি নোলোৱা হ'লে, এনেকুৱা হ'লেহেঁতেন। গতিকে 10 seats open for all, এইটো আমি সকলো জাতিৰ সম অধিকাৰৰ কথা চিন্তা কৰি, ইকুৱেল ৰাইটছৰ কথা চিন্তা কৰি পেলাই এইটো আমাৰ ফালৰ পৰা ভাৰত চৰকাৰৰ আমাৰ যিটো একৰ্ড বা যিটো আলোচনা, তাত আমি এইটো এগ্ৰী হৈছিলোঁ আচলতে। গতিকে আমাৰ মতে এইটো একো বেয়া হ'ব নালাগে, আমাৰ মতে ভাল হৈছে। যদি 44 seats-এ যদি আমি open for all ৰখা হ'লেতো বেয়া আছিলে, কিন্তু এতিয়াতো আমি 34 seats reserve কৰিবলৈ সমৰ্থ হৈছোঁ। 2016ত আপোনালোকৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন ষ্টাৰ্ট হৈছিল, নহয় জানো? হয়, হয়। তাৰপিছত আপোনালোকৰ কোনোবা কেডাৰ্ছে হওক, কোনোবা লিডাৰ্ছে হওক, আৰ্মিৰ সৈতে হওক বা পুলিচৰ সৈতে হওক, তেনেকুৱা কোনোবা সংঘৰ্ষত কোনোবা নিহত হৈছিল নেকি, মৰিছিল নেকি? নাই, PDCK সংগঠনৰ কোনো সদস্য আমি কিবা হেৰুৱাব লগা হোৱা নাই। আমাৰ মাজত ফাইট হ'লেও তেনেকুৱা মানে ঘটনা হোৱা নাই। আৰু আমি এইটো আন্দোলনত মুঠতে এজন মানুহ, মানে এজন মানুহৰ প্ৰাণো মানে যোৱা নাই। বা আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাওতো যোৱা নাই চাগে? নাই, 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 আমাৰ ফালৰ পৰাও নাই আৰু আমাৰ ফালৰ পৰাও কাকো কিবা তেনেকুৱা কিবা মাৰ্ডাৰ কৰা নাই বা কিবা তেনেকুৱা হোৱা নাই আৰু আমাৰ নিজৰ সদস্যও তেনেকুৱা হোৱা নাই। Diphu pen kapaklang pon Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong apharman KAT News Channel ningkanpo ahemtun kelodun alir alon pen katalon pon. Diphu pen kapaklang pon Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kechengsi electronic media ahin kapaklangdun lake KAT News Channel henlo. Kedamtang 2016 aningkan Chiti niphai 17 arni KAT News Channel amahang pathekthusi patumi Chiti niphai 17 arni anke ningkan pho nangplengtanglo. Bangso alir alon pen katalon along Kiran Singh, ADC in charge Civil Defence alohi sarpo aman pen nangchetongdunsi ningkan pho kechok ahim kedok ingthan ponlo. CEO, Chabang, Chabangpi, Technical Management Committee, Anchor Staff, Staff Reporter, Correspondents atum nangchetongdun rintisi mesen pen KAT News Channel ningkan pho kechok katalon pachun pon. Chiti niphai 17 arni Karbi Adon Barim Karkli Amei Asong atum pen Birla Karkli adovan chatai along Team Hemai ase karkli pon abirta KAT News asahem along birta nangle. Karbi akhei hako penta Team Hemai ase do, mate nukek nopak kethip do. Lasi pirthe kethe kere nangdobom seta Team Hemai ase mo aphi seta pavirvedet nangji pu mathasi KAKA asong atum pen Team Hemai ase arkli ponlo. Kopi apotsi karkli nangkok atheke mate ingchin aphan ardom nangkok pute ili choklem chodam ahut seta kun nopak en nangkok lapen kedam kevang aphan gari motor en nangkok. Lasi ningkan isek aphan thangnat kebeng kephan lapen kateko kavedetji aphansi ili karkli nangkok pusi KAKA amaiphu Raju Bey pen ningjepon. Ahok-et abangke ilitum Karbi akhei hako pirthe kangduk pen tame ilitum ke Team Hemai ase mane nuke nopak kethip, ku jo kethip, laso do, lasi laso abangke ilitum abangke pini nelitum tame non pirthe ke anuttin kethe kere ta ilitum along nangchini bomlo. Lasi nelitum mathalo laso Team Hemai ase tame ilitum Karbi akhei ke mo aphi aporom puthi non ove kimi kethom atum ta Dosap abangke pavirvedet nangji pu abangke. Nelitum mathasi pini abangke Team Himai ase. Ahok-et abangke latum abangke Assamese atum pu abangke Komar. Mane Himai atum aphansi bang pulo kethek ketheng atum aphan. Lasi ilitum Karbi atum ke Himai pusi pu. Lasi laso Team Himai abangke hon, ne kethek ketheng honseri atum lo. Lasi dak ilitum laso angchin aphan abangke isi ke kardom kardi. Ilitum pipo nangkok, pipo loma chotiki choinghoi, pu nobak sitame, gari motor sitame kedam aphan, kejo aphan, choklem aphan, ilitum kadokave sitame mo, ajo kedam, phirlo kedam tame aroi ajeng, same sadu sitame tiko kave temang ave. Lasi laso abangke arnam ta ningkan isi abangke an sitin ta do, laso aphan abangsi ilitum ta, latum ta aning pangsam nangji. Hor hochan ilitum ta chongduk choyem pen pulo tangte, chotiki chonghoi sitame puru aphan ta sitame ilitum aphan si nangpa-ordo nangpo abangsi pini ilitum arki ponlo. Kethok kejir ta mesen. Lasi la Karbi Anglong atok anu kedo-an ilitum lak chorkli chokyo pote ma Karbi atum an abangke nahok le dodam sitame mephun me-et nangji, lapen tikup timang avedet nangji, lapen chotiki chonghoi atum tame puru aphan ta, lokhi lome tame puru amsi ingcho nangji pusi nelitum ta hirjume jahang ponlo. Lasi neli kadokave a Karbi atum do-an atok anu kedo mata, mo kevang jilang arni sitame ansi ilitum ta arong tin, alongri tin ta klem pon nang, arnam aphan pame pon nang pusi neli hirjume jangsi neli nanglitum aphan, kadokave aphan ta neli kardom pajir, kardom. Hok kechengsi 2006 aningkan pen nelitum nangchengbom vangbom, pini an abangke penang an nelitum aningkan dolo, nelitum aningkan vang ta labangke paplut pelo. Nelitum laso arni abangke bang akhei abangke Biswakarma pulo, nelitum abangke team ase pulo, team ase. Gari motor aphan lo, kevang an gari motor aphan ta non nelitum lang arsi pilo, ahirjume hangpilo, laso gari dotik, ape choklem chodam amo pusita, tikuk timang kavedet aphan, nelitum gari an, non kachetong an gari ta, nelitum lang arsi pisi, ahirjume hangpilo. Si chorolo neli alangli Rajen Bey, lapen kurusar Dhonsing Teron, lapen Jonasing Teron, alangtum kaka pen patir pisi. Karbi atum aphrang amethang ahem cheklem bom si. Lasi non pining an ke neli non Thomas pen keklem dak thekdunlong lo. Lasi neli ta chinidunsi, neli methang gari dak ahirjume jahang nangsi kevang. Lasi neli arong piklo. Hem ta piklo, neli suman ke te tapi te te. Hanjanglangso Langteng along Chiti niphai 18 arni adap porphai 10 apor malom bike kanghon atum aphan rat atum kenepdunlong abirta KAT News asahem along birta nangpale. Hanjanglangso Langteng along rat atum bike kanghon atum aphan kenepdunlong. Rat atum arideng kachingnangchek bike kanghon atum lake Diphu Birla asor Erwin Teron, Diphu asor Langsun Terang, lapen rat atum arideng chingnangpo pura kapherek katherek pen kekajui amen ke Mintar Hanse, Disama asor pusi rat atum arideng kachingnangchek banghini atum pen pachini. Diphu pen bike kanghu ponvek atum ke Mintar Hanse lapen Langsun Terang atum banghini. Elwin Teron ke Manja pensi kachethapdun puta rat atum angno chethanpon. Bike ahemphu amen ke Ratna Timung Chokihola asor. Alangli pen kapachinipon ateng ke Diphu pen ajo porphai 10 apor malomsi bike kangbo pusi pachinipon. Kangbodet abike puthot kachelongthu ajok rat atum aphan kachoro pajir. Hanjanglangso pen pherangke Bishnu Lekthe pen nangkelo abirta. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Diphu Taralangso number 2 ward number 9, 10 Sordar Ingti arong, Longki Rongpi arong lapen Lunse Timung arong, Rongthom arong arat tovar keheno parpik ajok kesung keboi alamthe pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Labangso arong lake ningkan 30 soselo. Lapen rong barim lo setame nonpu anta tovar kemesen avelang. Non ason arve kejang ahut lote tovar dam amatsi un-e. Keso kachelangji ahut ta chepon un-e athe tovar kehenopik ajok penang akesung chetong nanglo pusi rong arat atum nangpachinidun. Youth Festival BDM along, Sordar Ingti arong pen dak Serang Long. Laso Serang Long lo, Sanchom lo. Dak Ingti arong. Wan ani tame gitu hok. CEM sir aphan choro nangji, Team Karbi Anglong aphan. Ladak Diphu tu Taralangso anke Bokali bonailo. Sitame pini atok ano, nelitum tame, nelitum arat ahin pen tame alangliphan pachini pen ajoksi alangli lang kai thailo, ba thelon thailo. Lasi pini ni sitame labangso nelitum do-an arat pen chingrumsi, laso atok ano mate labangso Sordar Ingti arong along nelitum labangso tovar communication ahin, laso kape war do chat, kedo kedam, lapen ke pini thenglang chevan, lapen gas chevan ta problem chat. Lasi Team Karbi Anglong CEM sir aphan choningri parpiklo, lapen nangpivekji pusi labangso tovar nelitum ningthelo. Ha Congress asorkar kedo ahut pen laso atovar vanchot pen pini arni anta majok ta klem abang avedetlo, majok ta nangklem un abang avedetlo. Laso a ward ke ko-anlo, ward number 9, i ward number 10, i ward number 9. Lasi lapu ward number 10 ta commissioner do, pu ward number 9 ta commissioner nominated, kopilo, inutlo, elected inutlo. Sitame latum ta kopilo van un-e, kopi kosonne ha arlo alam chinidetlo, sita pini arni ta laso tovar ke lapu anvetlo. To tovar ke tebokpiklo. Laso tovar ke keng ta kengpik, election ahut lo pulote laso tovar gari hedi chimit me. Sitame election tangdet te laso tovar vang vang ave. Ako festival ahut lo pulote la nanghut phrui phrui, panang panai phrui phrui, pojat ta avelo. Lasi kopilo, festival ahut nangkehut chotpo, anke barikha nangkelelo te langpondetpo. Anke nelitum ke laso angthotlo, laso tovar kave. Aphrang laso tovar nangpa-ik thing nangji, nangpa-ik-e pulote nelitum ke chinine. Kethe keding atum aphan lason election jok nangji, campaign do nangji pu nelitum chinine. Sitame non nelitum election si aphrang laso tovar nangpa-ik thing nangji. Chechaklo, lake, kaike chechaklo. Sitame nangchechak sita avelo. Election kedo lote ajat ta avelo, ladak ke development ahin ta ave, laso arong ke pini arni ta rong barimlo. Sita pini arni ta ajat ta ave. Nelitum arong ke rong barimlo dak ke. Angton lo mene ration card ta avelo, job card ta avelo, tovar ta avelo, lang ta avelo, mati nelitum ke. Tovar pen kecheng loklo. Lasi tovar ta nang sodak chot kali sar, hau pu anta nelitum ke me avelo, lasi pu anta nang. Te nanglitum la sodet un-edet ahut sonni kedam kevang pu son. Avelo nelitum ke solo chingdoi pon pon ma jalo sar. Ningkan 50 dak dolo nelitum dak kedo ho. Seta nang pu anta tovar avelo, nang ta la chumalam la, solo festival aroi lote hedi, arong nangthok phrui phrui, nangthok phrui po, nang snar ve yang lo te pon jap, pon jap, pon jap kesung gin gin son thakthak lo. Lasi nangrap tha, pia le he CEM, EM atum aphan ta he. Tovar ta nangrap tha, lapen te ration card ta nelitum ke hedi angton masi avelo. Bang ke ration card asang ta kecho ke-ik un-e, kecho kedor un-e, te nelitum pu anta dok olo ne, thuok lo ne, lam tam ne, laso asang te cholongle pin la. Non kevangji MAC akilik aphrang bangso arong along tovar kemesen kaselam piji aphan CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pon. Lasi non nelitum kaningjeji kenangsot alam abang ke lahelo. Je Taralangso ward nong 2 ladak Sordar Ingti arong. Lasi ningkan 50 ne kedolo sitame nonpu arni anta ali ave. Lasi prapjin pen ali nangpi nangji pusi nelitum dak pen kachiningri dolo. Laso la non Sordar Ingti arong ke ningkan 50 ne dolo sitame non nang kosonlo ne ward nong 9 pen ward nong 10 la non netum abang ke ward nong 9 lo. Te ward nong 10 ta netum rong isivet gaonbura inutvet. Lasi gaonbura inutvet along sitame hala non ward nong 10 along ali klembom sitame non ta ali patang thekthe. Lasi lahai ali patangji aphan la ne ketangte le netum ali kosonsi vangvedet ma. Laso alam lo, lasi laso ali ta patang nangpo, lasi laso ali ta netum prapjin pen laso ali abang patang pivek nangpo. Long nangpo. Lapen ison abang ke ladak abang ke keduk arat angse sagori ave. Lapen laso along abangke nelitum ration card ta bikhek kenangsot. Lasi ration card ta nangpi nangji. La aro la electric tibur pen laso dak abangke pokali ik thinglo. Tame la rong arlo abangke laso dak abangke helo avelo ali abangke la angbong krong put cholo. Te nanglitum kopisi ketheklongledet, kopisi kechininedet. Lasi la non netum sodak pen abangke, netum kenang abangke la ali abang nangvekpo. Roton Teron, o latum abang nangningje veklo, o nangtum arong tovar vanpo dei pu nelitum ha, ko nang ningkan ahut ma jong tene, kalang, lason nong, okay, kelongdun do, la self help group pen he. Oi. O laso ahut do, lasi tovar ke nangtum ha ke nangkepilo dei ho. Oi. Kopi nap ke netum, la principal secretary he, kopulo ne aparo mena ne chini dei. Cholo, anda, o, cholo. Laso aparo hedi, la council, chini po. Lasi ke nelo kepu kanglo anta hedi. Nangpu ta laso tovar theklongle, netum abang lasi. Chini dei long parke ako dun thek abang ta ave, chini abang ta ave, klem thek abang ta kave apot ne so ne ta pave dei long. Evar ta long set lo setame akerap sorkar pen akerap avedet. Non ta evar mukha dopik le ini to ala apri. Lasi non netum abangke tovar si kenangji apot. Lasi tovar longvek nangpo dei. Longvek nangpo, longvek nangpo. Lapen akoi ison kebi kethi do lapen kecho longle kejun longle lasi dak ration card ta avepin, lasi ration card ta nangpivek nangpo dei. Nangpivek nangpo, nangpivek nangpo. Lasi Tuliram Ronghang aphan jongsi te nangpilo bonte itum asose cherapdun lang dei. Jongsi nangpipe bonte Tuliram Ronghang abang itum cherapdundelo ma? Lasi nangpilo bonte non la MDC election aphrang jongsi tovar nangpilo bonte itum cherapdunvek nang dei. Oh. Hamren pen kilometer 40 doji kehelo, Rongpangbong pathu aklam along kechengsi angdeng Augustine Hanse KAAC Board Chairman Charity Football Tournament Chiti niphai 17 arni pen kapangchengpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Football kapathu kechengsi kangpu ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Augustine Hanse, Fishery Board Chairman Joy Sing Kro, Hamren Municipal Board Ward Commissioner Moniram Teron pen danglok Lipson Kramsa, Nibel Phangcho, lapen Hingchong Teron atum chetongdun. Kechengsi arni ta pat Hingchong Club pen Rongpangbong FC atum angbongsi pathuponlo. Nat nat ateron atum angbong kapathu chitirprot aphi ta pat Hingchong Club atum kethek muchot ajok Rongpangbong FC aphan 4-1 goal pisi kapathu chepahaipon. Assam Meghalaya ahoi kedo arat atum kapathu ahin ansose kapachihungji aphansi laso a-tournament biponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Augustine Hanse pen pachini. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.